Soledad, Teko año, ohai guaraníme David Galeano Olivera. Y él respondió ha ha'e ombohovái, Sin la soledad, el amor no permanecerá mucho tiempo a tu lado. Teko año'ỹre, mborayhu ndahi'aremo'ãi nde ykére. Porque también el amor necesita reposo, de modo que pueda viajar por los cielos y manifestarse de otras formas. Mborayhu oikotevẽgui avei teko pytu'u, ikatu hag̃uáicha oveve arapýre oñemboheko ambue hag̃ua. Sin soledad, ninguna planta o animal sobrevive, ninguna tierra es productiva por mucho tiempo, ningún niño puede aprender sobre la vida, ningún artista consigue crear, ningún trabajo puede crecer y transformarse. Teko año'ỹre ndaipóri ka'avo térã mymba hekove aréva, ndaipóri yvy ome'ẽ aréva hi'a, ndaipóri mitã oikũmbýva mba'épa tekove, ndaipóri mba'ejegua apohára ikatúva omba'e'apo, ndaipóri mba'apo ikatúva kakuaa ha oñemoambue. La soledad no es la ausencia del amor, sino su complemento. Teko año ndaha'éi mborayhu pore'ỹ, pévango mborayhu moirũha. La soledad no es la ausencia de compañía, sino el momento en que nuestra alma tiene la libertad de conversar con nosotros y ayudarnos a decidir sobre nuestras vidas. Teko año ndaha'éi moirũ pore'ỹ, pévango pe pa'ũ ñane ã isãsoháme oñemongeta hag̃ua ñanendive ha ñanepytyvõ hag̃ua ñande rekove rape jeporavópe. Por lo tanto, benditos sean aquellos que no temen a la soledad, que no se asustan con la propia compañía, que no se desesperan buscando algo en que ocuparse, divertirse o que juzgar. Upévare, ñamomorãva'erã umi okyhyje'ỹva teko añógui, umi ndokyhyjéiva teko ñemoirũgui, ndaipy'aropúiva ohekahápe mba'e ojapova'erã oñembosarái térã ome'ẽ hag̃ua tekojoja. Porque que quien nunca está solo ya no se conoce a sí mismo, y quien no se conoce comienza a temer al vacío. Upe ndaheko'añóiva ndojekuaái ijupe, ha upe ndojekuaáiva ijupe okyhyjeñepyrũ pore'ỹgui. Manuscrito encontrado en Accra, Paulo Coelho, kuatiahaipyre ojejuhuva'ekue Accra-pe, Paulo Coelho.